forma senin. İnşallah. 7'de 5 yaparsan da kolluk hediye edeceğim sana. 5 yapar. Evet, kulaklık sende. Yani 2 defa sana yanılma şans tanıyorum. Ama konsantre olursan da 7 yaparsan da hemen görmüş olduğun formanın sahibi olacaksın. Formayı giyip doğru senin maça bir takım gazetine göndereceğim. Şimdi ilk olarak sence blurlanmış bu fotoğrafın arkasındaki milli futbolcumuz kimdir? Mert Günok. Mert Günok'ları açalım abi. Oo, Açalım. bravo. Kocaman bir alkış. Oo. Birde bir. Gayet güzel gidiyoruz. Bir sonraki fotoğrafı görelim arkadaşlar. Zor olmasın kolay. Evet abi. Gayet kolay gitmesi aslında. Ses tiyo vermeyelim. İtalya, Hakan. Tiyo vermeyelim, tiyo vermeyelim. Bir dakika. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu dedi. Bakalım doğru mudur? Benim arkadaşım. Bravo, kocaman bir alkış. 2'de 2. Çok güzel gidiyorsun abi. Formaya çok yakınsın. Üçüncü blurlanmış fotoğrafımızı görelim. İşte bu birazcık aslında abi sahneden inelim. Tüyo vermek yok. Tüyo vermek yok. Nedir abi sence? Kimdir ismi? Futbolcumuzun, milli futbolcu. Yakışıklı forvetimiz Enes Ünal. Bakalım doğru mudur? Bakalım. Bravo! Şahane abi. Çok güzel gidiyorsun. 3'te 3. Ve 4. fotoğrafımız gelsin. Ya bak abi burada biraz konsantre olman lazım. Bu birazcık yanıltabilir. Bizim Hazır adam, mısın? bizim adam, bizim adam. Ümit Milli'de izlemiştim. Yakında milli takımda olacak dedim. Merih Demiral. Bakalım doğru mudur? Bravo abi. Kocaman bir alkış. Kocaman bir alkış. Çok güzel gidiyorsun. Burada bazen Burak Yılmaz'a belirtiliyor futbolculuktan dolayı ama 4 numara formadan yakaladın. Ve 5. soru geliyor. Bayağı bir soru. Bayağı bir soru abi. Yani burada biraz düşünmen lazım. Hani burada yanılabiliyoruz genelde. Nedir cevabımız? Açıkçası kararsızım ama arkadaşlar bilmiyorum. Şenol Güneş. Bakalım. Sen hocamız. Abi 5'te 5 şu an kulaklık garantiledin. Kulaklık garantiledin. Eğer 2'de 2 yaparsan kulaklık değil torba kazanacaksın. Ve 6. fotoğrafımızı görelim. Bu da zor bir soru. Bu da bayağı zor değil mi arkadaşlar? Bayağı zor gidiyoruz yani. Kimdir abi? Kadıköy'ün kralı Emre Belezoğlu. Bravo abi. Şimdi evet bir tane kaldı. Son soru geliyor. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Açalım. İtalya, İtalya, Roma. Kim abi? Kendisi Çanakkale'li, patronun akrabası. Aynı zamanda İtalya'nın matadoru Cengiz Ünder. Haydi bakalım. Kocaman bir alkış gelsin. Kocaman bir alkış gelsin. Forma sahibine gidiyor. Harika. Abi tebrik isim neydi tekrardan? Mehmet Öztürk. Mehmet abi, kocaman bir alkış Mehmet abi. Benden alabilir miyim? Bir bakayım abi, bunun bir tık büyüğü var mı abi? Var galiba, ne diyor yarışmacı? Ha küçük istiyorsun. Hocam sonra halledersin. Ha, var galiba, kime diyeceksin abi? Kendime. Kendi small abi, bu yeter sana, bu ne medium galiba. Emin misin small istediğine? Ha biliyorsun kendini. Şu an kayıtta patron. Ha şu anda kayıtta. Ha, şu ha. an kayıtta. Bir daha alacağız, tamam mı patron? Evet arkadaşlar, bugün Türkiye Arnavutluk maçına geldim. Feneryum mağazasına gittim, milli takım formalarına baktım. Şu kırmızı forma çok hoşuma gitmişti. Fakat üzerimde nakitim yoktu, 210 TL'ydi. Üzerimde nakitim olmadığı için alamadım. Sonra maça girerken Turkcell bir yarışma yapıyordu. Yarışmaya katıldım, patron da beni o ara çekiyordu. Neyse yarışmada ben 7 soruda 7'sini bildim ve formayı kazandım. Yalnız kazandığım forma beyaz formaydı. Ama medium bedendi. Ben oradan rica ettim. Medium değil de small beden alabilir miyim diye. Hemen yandan dedi ki beyazda small yok, kırmızıda small var. Ben de içimden dedim ki zaten kırmızıda istiyorum falan dedim. Neyse sağ olsun Turkcell bana kırmızı bir forma verdiler. Milli takım forması verdiler. Turkcell'e çok teşekkür ederim. Çok güzeldi gerçekten yarışma. Ayrıca milli takımımız kazandı. Çok mutluyum. Herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet patron bas. Patron bas düğmeye.